Online Manipur YouTube channel sibing biriba mayam pumnong pu makana taram loksari han badam moroi pa pawam update thamjage Manipur da len lo Amakhak Chatnanaba MLA Khudingmak Punna lominasi RK imo Manipur da hana Chatnanaba Manipur Land Revenue and Land Reform MLL and LR Act 1960 SCMN tawduna state asigi yelhumi Khudingmak ki oba len lo ama state asida Chatnanaba Manipur Legislative Assembly gi member Khudingmak na amatu oina Lepminnac haine MLA RK imo na phongdokhre Sagolbal Assembly constituency ki MLA RK imo na thadorok paseron amada inkum jalisingam sampan humpuda parliament pass tawduna MLR and the LR Ek Manipur gi tampaki mafam sing amadi singi district khar da chatna duna lakhibani adubu hairiba ek asigi matung ina tampaki miyoi sing da lam leiba yahande aduga sing di miyoi sing na tampak ta lam leiba da mari leinaba DC dagi permission lawbagi mathau tadana lawningba matamda lawba yahanbarna parliament na pass tawduna chatna riba ek asimyam gi oidaba yamna misang mikhai naiba lo amani hairi serol sida makata raduna inkum jalisingam sampan marfuguni pan maudragi matamda mahaki apokpa RK Joy Chandragi Chief Minister oiba matamda MLR and the LR ek asi semdoknaba thaurang tawbaga loinana singi khungi chief sing MLA sing amadi stakeholder singa wari sanaduna thabuk oina pangthoknaba hotnaramki matam adugi MLA sing na tampaki MLA kharna ek asi MN tawbadi yaningkhide matam adu Chief Minister na ek asina matam amada miyam di yamna nungaitaba matam ama soidana lakani haina Phongdok lomba laiki hairi RK imo gi sirolas na makata raduna ek asi MN tawnaba wafam hak masana tampaki miyam da sauna ningba ka heliba ek asi MN tawnaba gi tamakta matang na 2020 the house ta motion ama thangat ki amadi house ki lusing bo Chief Minister na ek asi MN tawgani haibagi thajaba house ta thamki madugi matung inna handak ta Manipuri government na ek asi MN tawduna tribal na tabaka nagumbana tribal gi lam leiba da DC gi ayaba lowa mathau tararoi masigi mathakta tampaki lams sing lamdam asigi yelhumina tan atopa amatana lam leiba yaroi MN tawbagi thabuk yengsinna committee amasu semkhre hairi Manipur miyam gi oiba Manipur gi amatu oiba len lo ama Chatnanaba tharang asida Manipur gi MLA Khudingmak na amata oina leptuna assembly da MN tawnaba phirep lominasi amadi ek asi parliament na enek tawkhiba maram na parliament na MLR and LR Act 1960 asi MN tawhanaba MLA sing amata oiba kholaw lawminasi haina su RK imona taksilak Mathang update na Speaker SATIYABRATA Minister KHEMCHAND amadi MLA NISHIKANTAGI MAYUMDA Youth of Manipur gi KANGBUNA THOMJINKHRE Impal East ki Bamo Laikai da leba Manipur Legislative Assembly gi Speaker TS SATIYABRATA gi yumda ngasi nungtin pung aniram taba matamda Youth of Manipur gi lusing makha da lamdam asigi nahan nupa nupi lising kaya na saruk yadun THOMJINKHRE Speaker SATIYABRATA masala ram dabadagi mahaki loina bina sahi tawduna Youth of Manipur na thabuk oina pangthok kadabani hairiba hiram manga adu masana yana sahi tawki Youth of Manipur gi santi da yumpham oiba khongjang asigi saruk ama oina makata na ngasi pung ahum taba matamda singjama yumnam likai da leba Minister Y KHEMCHAND gi mayumda thomjinki Minister KHEMCHAND amati mahaki nupi Guwahati da satkibadagi thengna kide adubu telephone da Minister ga wari sanaduna Youth of Manipur gi hiram manga adu thabuk oina pangthoknaba mahakna Imphal da thoroklaba matamda mahaki official letter heta sahi tawgani haina khangalakhi hairi masigi matungda kaisamthang kendra gi MLA NISHIKANTAGI mayumda Youth of Manipur gi KANGBUNA sangsin ki maduda MLA masana thengna duna Youth of Manipur na thabuk oina pangthokka dabani Haidi bihiram manga adu thabuk oina pangthokani haina MLA masana wasak lawraba matungda masagi sahi tawki wasak lawki bihiram manga adu di Manipur gi integrity da singnarakpa Khudingmak compromise tawroi assembly mifam phamnaba honaba da masana angamba thakta hotnaba laglaba parliament mifam da Manipur gi issue asi khana Badamak assembly pukhatpa amadi Manipur gi amadi ipurup izati gi damakta singnarakpa Khudingmak mangjin thana satkani karigumba hairiba waram sing thabuk oina pangthokpa ngamdrabadi MLA pham thadokani haibasini amaromda ya school kendra gi maira paibi singna ngasi ayukpung traga mathoi taba matamda Chief Minister bangloda sangsin duna memorandum pina bhotnabada moirang khom Krishna Premi oil pump mamangi lambi da Manipur police na thingduna thamki Masing yamlaba nupi sing na thomjilakpa atuda makhoigi maraktagi nupi kuntra rom khangatuna Chief Minister unahanduna memorandum pisin ki hairi aduga mathangi update asina kom nupi ama police ta khusin nakhre ngasi pung ahum rom taba matamda singjamai police station gi manung channa haubam marak kai samlai kai tongrom leirak mapada yungauraga chalambi sahi kuntra ga taruk rom surabi kom nupi ama ayu angan bada walking chat pada
मियोइसिंग थेंगनबदगी लेकाइगी मैरा पाइबिसिंग खुसिनखी हाइरी नुपी असिगी आधार कार्ड न चिंगबु येंबगी थबक सथबद कोम नुपीनी हाइब खंगब ngamki लोइना खुदक सिंगजमई पुलिस स्टेशन दा पाउ पीरब मतुंग लेकाइ अदुगी मैरा पाइबी इमा इबेल सिंग पुलिस ता खुसिनखरे मतौ करम न कोम नुपी हाइब नुपी असिना यु ngauraga maike edom da laglibनो हाइबगी मरम खंगब ngamdri हाइरी